sest erinevalt suurtest reaktoritest, mis on tõesti väga suured rajatised, mida ehitatakse asukohas 7, mõnikord 10 või 15 aastat ja kus reaktorid on või ka komponendid kaaluvad 800 tonni ja need ehitatakse suurel määral koha peal ja on sellised rätsep lahendused, siis need modulaarsed reaktorid on väga standardiseeritud tehases valmis ehitatud nagu ka tavaline maja või modulaarmaja. Et moodulmajad on meile tänaseks tuttav kontseptsioon, et tuuakse osad koha peale ja vahe on see, et kas sul see maja saab lõplikult fundamentist katuseni võtmek kätte valmis aasta plussiga või koos viimistlusega või kohe kuuga. Et see on see suur vahe ja samamoodi on see suur vahe tuumaelektrijaamade ehitamises.